Izembutho ekhwaza abalingane bawo. When you remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never turn back anymore. No, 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 Kuthi manje Tracy ukuba only xa ndikhumbula izinto ezenziwe yinkosi zizo ziphangela uba ndingabuyela umva. Asijonge ezi zifundo bazalwane ekuseni namhlanje. And my heart is bleeding xa ndijonga esi sifundo sesibini apho athi lo mbhali inhliziyo yam ngundim lo uthi enikwi-choice yokwenza into elungileyo kodwa asuke enze oko kungalunganga. Uthi ndifuna ukuyenza le nto iyinto efanelekileyo kodwa ndisuke ndenze opposite, ndenze oko kungafanelekanga. And my heart is bleeding this morning because xa ndifunda ezi zifundo ibandla likaThixo lilahlekile ngenxa yentoba uThixo yena ubanikile abantu intando yokwenza what is right, but sisuka singenzi le nto uThixo athi masiyenze, senze the opposite. Le nto ekuseni ayitsho kamandi kule yakho iversion yomfundisi levangeli kodwa iduma kamandi kula nguqulelo indala ethi esi sizukulwana qala zibuza uThixo uba ndiyakusifanisa nantoni, aziphendule athi esi sizukulwana sifana namakhwenkwana ahleli ezindaweni zembutho ekhwaza abalingane bawo. And I'm asking myself, how abalingane kanjani? Oko ke ndizibuza bazalwane bam ukuba ingaba ngama-1K okanye ngama-2K esi sizukulwana uThixo athetha ngaso. Uverse 15 xa evula kule vangeli uthi lowo unendlebe zokuva makeve. Kanti uThixo uzawulandelisa ngesigaxa sesizukulwana asifanisa namakhwenkwana. Ithi le nto uThixo akabaqondi kwa aba bantu bakhe. Ndithi xa ndizenzela iresearchananyana nje encinci ndithi inkwenkwe emcimbini yabelwa intama. Komnye yazi le nto ndiyithethayo. And I do not know ukuba yintoni ebangela ukuba abantu badecide ukuba xa kuxheliwe emcimbini inkwenkwe yabelwa
ngabanye othixo. Kungekho stability kwinto abayenzayo, babebamba beyeka because abayazi kwale bayenzayo. Babede bazijustify abantu bakaThixo ngelithi verse 12b, ubukumkani bukaThixo buthinjiwe ngabo bangabagonyameli. Bekutheni ze kuthinjwe kodwa bebekunikiwe? Because abamkhathalelanga. Amen. Wafika ngendawo wabona uba le nto abantu bayinikwe nguThixo akayinakanga, wayithatha uThixo. And akayithatha ngokwakhe uThixo, wathumela utshaba ukuba luzoyithatha. Ingcono isengathi ingcono naxa ithathwa nguThixo back into yakhe, kodwa kuba nzima xa ezawuthumela utshaba, yeka utshaba uThixo luze kuwe luzowuthatha into uThixo ebekunike yona. And when you are without the kingdom of God, what are you? Iyona nto ke babeyibaleka kukuba izinto zikaThixo zifuna umntu obunikelayo, obuncamayo, noyitshintshayo indlela akhohlakele ngayo yokuphila, atshintshe umntu indlela yokwenza izinto. Uyathandaza uYesu kule vangeli. Athi Nkosi Thixo, ubulela ukuba ungakhambi uyityhile le nto kubo, kodwa wayoyityilela intsana bhetele. Because kungcono ukuba usana lona xa uluxelele into lwaze lwenza the opposite, uluxolela ngokuthi lo mntu usengumntwana. Kubeka apha emntwini athi uThixo ndikugqithisile emasini, ngoku kufanele utye umngqusho ukuze uzofundisa abanye abantu, kodwa sekufanele ndibuye ndikusenza ubisi. Namhlanje inhliziyo kaThixo ngebandla lakhe, not ngeSt. John and St. Church, but I'm talking about the body of Christ. Umntu othi ndinobomi, ithi nentanela tu, ndinelizwi likaThixo, ndinobomi ngalo, kanti le nto itsho nge-lips only, the heart is far away from God. Uyathandaza uYesu emthandazweni wakhe, esaqalwe sisizukulwane. Yathi Thixo ngcono manje ungabatyhilelanga aba bantu, because uyayicinga uYesu ukuba uba bebatyhilele yonke into inoba ngokunjani. Balula ke uYesu iintlobo ezimbini zabantu xa ufunda le vangeli, okanye udibanise ezi zifundo zonke ungangxamanga uzifunde uhlele ekhaya. One, ubalula uhlobo lwabantu abalumkileyo, the wise people. Okwesibini, uYesu ubalula uhlobo lwabantu abakhohlakeleyo. Ababalumkileyo uthi ngabakulungeleyo ukwaluswa. Amen. Malusi wezimvu uthi xa ezisa this direction zisuke automatically izimvu zithini zilandele. Okwesibini uthi ngabantu abathobekileyo, bathobeke kude kungathi kusekufeni njengoYesu ethi wathi kuwaka waba njengemvu esiwa phambi kwabaxheli bayo. Oluhlobo lwabantu Yesu alubalulayo apha ngabantu abalamkelayo ilizwi lakhe, banganeli nje kukulamkela lathi xa lisiwa langaweli emithaneni nameva ukuze liminxwe, kodwa lawele emhlabeni olungileyo ukuze uThixo apha ethubeni akwazi ukulibruna, athi xa ethetha ke ngoko nina ningumdiliya wenyaniso. Yesu apha uthandaza
ngohlobo lwabantu athi balilangazelele njengentsana silangazelela ubisi konina ilizwi likaThixo. Athethe uYesu ethandaza ngabantu abaluhlobo lwesibini athi ngabantu bona yonke into is about them. Ngosoloko bona be-right, abantu abangathobeliyo, abantu abangahloniphiyo, abantu bona abazicingela bona bodwa ukuba into imele ukuba izize ngabo. Ngabo besisizukulwana uYesu akhala ngaso athi sifana namakhwenkwana ahlele endaweni yembutho, because kubo necawa le or the synagogue or the temple kaThixo kubo is just a place yokuchitha isizungu. It's not a place of worship. A place where they can torment or persecute other people. Ungahlaleki kakuhle etempileni kaThixo ngenxa yentoba ukhona uhlobo lwesibini labantu Yesu abakhoyo apha kuye ebukumkanini, kodwa bathethi le nto bathi bayivele. Udathi nombhali bakhwaza balingane bawo, nathi le ndawo exakileyo, balingane bawo. Nathi xa ndiyijonga nathi sengathi le nto ithi le nto yikru yabantu abazanayo uba instead of building bona bane-destructive spirit. And therefore they know one another. Nathi naxa omnye edlula akhwetywe ngoba ubhilonga kule kempu yaba bantu bame bekhwaza abantu abadlulayo. Cela sizikhangele bandla likaKristu. Nami ndizikhangele uba sindawoni. Sicela umuntu nomuntu azikhangele ukuba ufola ushapo oluphi na uluhlu lwabantu. Ingaba ulumkile elwazini lwakho? Okanye ingaba ufuna okanye ulangazelela inyaniso? Ingaba uyayiqonda ukuba uYesu nguye impendulo yezinto zonke, futhi ubona nezinto ezifihlakeleyo? Athi umbhali ayikho into ephansi kwelanga efihlakeleyo engasayi kuthiywa. Ababhali ke bathi xa bejonga eli gama lithi know, not N-O, K-N-O-W, ukwazi. Bathi lingaphezu kokuthi umuntu uyazi. Bathi lichaza ubudlelane noThixo uyise, uThixo unyana kunye noThixo umoya oyingcwele, kuba ngowona ndoqo wobudlelane kufuneka umuntu aqunele afune bona. Ingabe kuseni bobuphi ubudlelane oze ubukhangela namhlanje? Usezawungeniswa mamathi ngaba bobuphi ubudlelane obukhangelana ukuba ubhilonge nje emanyanweni, and then what? Thixo lombhali uphume ekubeni yinkwenkwana, because kuyaphumeka. Amen. Kuyaphumeka, but the choice is yours. Kuyaphumeka ubhenele kwicala lenkosi uYesu ngokunyanisekileyo, uyeke nje ukuba lisebe elingahlalanga emdiliyeni. Thixo ndijonga le nto lithi lamakhwenkwana kuthethwa ngawo apha ngamakhwenkwana ame ngaseshop. Sesibabona abantwana bapha ngaseshop, bakhwaza kwamntu odlulayo. Wonke umuntu ngusesteri, 2 rand. Braai, 2 rand. Ayikho enye into abayimeleyo. Bamele nje phaa kwezam
ume enyanisweni urholela okanye urhalela ubaleka ebusweni bukaThixo ngenxa yokubona indlela abantu abangenzi ngayo kakuhle, but uyamenywa nguYesu. Ithi xa ndiyijonga le nto ukufika kwamfundisi uMabandla eCollege of Transfiguration, ndifika phaa ndiyintombi esindisiweyo ndivutha bhe, ndithandaza mntaka intlanzi, ndithi uba ndimile ndiva uba kumintombi enoYesu. Kuthi kwileksha yokuqala athi ulektshara wethu bakhona abasindisiweyo endlini, phakamise kuqala nqoma ndiyifihla itu uYesu. Athi aba basindisiweyo ke nincede uYesu wenu apha ekholejini for now, nimthathe nimbeke ngapha kwegate. Apha sizawudila netheology apha. uYesu sizamqokelela xa kuphela unyaka sibone uba itheology ingenile kuwe. Am I in the right place? Ayondawo yokuxoxa befundisile, because ngoko ndandine-understanding encinci yokuba phaya kungenwa nge-salvation only. Salvation alone is not enough, because wonke umuntu uyatsho athi Nkosi Nkosi. Hallelujah. Kodwa iBhayibhile yona iyatsho ukuba asingabo bonke abathi Nkosi Nkosi abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Ewe siyamkhwaza yena uYesu, kodwa izenzo ziyamkhanyela. Ithi ke lo mbhali usekuloo confusion unjalo yokufuna ukubaleka. Ubaleke kule ndawo ubucinga uba inoThixo asuke kuYesu emveni koba, because uYesu xa ekhondema abantwana bakhe phinda buya babuyise. Athi izani kumnonke nina nibulalekayo, isindwayo umthwalo, nto ninika ukuphumla. Akathi balekani nonke nina nibulalekayo, uthi izani. Instead of ukusibhekelisela pha, kodwa usisondeza nganeno. Nto nayo nangoku singamaKrestu esingawo, indlela esoyika ngayo xa uthaba selufikile, instead of going to Christ, we are running out. Khona namhlanje the invitation ikhona ithi, uthi uYesu sele zenzekile zonke ezi zinto uzibona futhi around you, uthi yizani kumnonke nina nibulalekayo enisindwayo umthwalo, yoninika ukuphumla. Sendishilo ndathi akathi balekani nonke nina enibulalekayo. So please accept the invite today. Christ is calling you. Futhi ufuna nje ukuba xa usindwa ngulo mthwalo uye kuye.